بسم الله الرحمن الرحيم. Шайх, вайна юкъахь цхьаболчу наха леладо-кх, лаккхара мах луш, цицигаш эца а оьцуш, и цицигаш кхобу-кх цара. Шайн дегӀал чӀогӀа цаьрца Ӏалашо а еш, иштта мах луш цицигаш эца мегар дуй? Цигахь Ӏелам нах шина декъе бу. Цициг кхабар хӀумма а дац, амма бакъду, лаккхара мах луш цициг эцар, иза исраф дар ду шуна. Даьхни исраф дар ду. Суна цхьа дийцар хьахо лаьа. Со Европе ваханчу хенахь, вай цхьа ваша волчу, бусулба ваша волчу, Сирин марха дош тхо чу даханчу хенахь, тхуна гонтахьа хьийза цхьа цициг дара. Цхьа хаза кечдина, лийчийна, цхьа хаза цициг дара. Хаза кеп-куц йолуш. А и хӀусамда шен дегӀал чӀогӀа цу цициган терго еш вара. И суна тӀедеанчу хенахь, ас и дӀачовхийнера. ХӀусамдас элира соьга: «Ӏадиталахь, шайх, Ӏадиталахь, Ӏадиталахь», аьлла. Ва ас элира: «И хӀун ду?» аьлла. Цо элира: «Валлахи, хӀай шайх, 1200 доллар делла эцна ма ду ша иза». Ойла елаш, валлахи, цул совнаха, цунна, цунна тӀехь цхьацца белхаш бойтуш, 250 доллар ма делла аса. Ас элира: «Муха, хӀун болх бойтуш?» Цо элира: «Валлахи, хӀай шайх, цунна кӀоннаш ца яйта, лоьраша цхьацца дарба ма леладайтина ша, ураме арадаьлча цуьнан кӀоннаш ца яйта». Ойла елаш. Цо дуьйцу: «Валлахи, цул тӀаьхьа цунна латта ма эцна ша, цунна бехдала дагадеъча, оцу тӀе бехдалийта». Ойла елаш. Шена къаьсттина цунна бехдала латта ма эцна ша. Ойла елаш, цу дерриге гӀовшта цу делларг 2000 доллар герга ахча ду иза. Валлахи, 50 хӀусам ма хене ялал ахча ма ду иза. Сомалехь, Нигерехь, вай мацалла леш болу нах кӀелхьарбан ахча ду иза. Цундела, вежарий, иштта лаккхара мах луш, цицигаш лело мегар дац шуна, амма хӀусамехь кхабар хӀумма а дац. إنفاق مثل كل هذا المال فيها.